weɣmis-akini i wen-d-nhegga n wass-akini, wass n ssebt 8 ɣuct 2020, anda ad d-nuɣal ɣef kra isallen i d-yeffɣen sya u sya, icudden ɣer temɛict-nneɣ dagi i tmurt n Lezzayer, akked diɣenni ad d-nawi ladɣa ɣef leqdic n JSK i s ara nebdu, bien sûr. Meɛna uqbel kan ad nkemmlet, ad wen-id-iniɣ surfut-aɣ iḍelli imi ur d-nexdim ara srid-nneɣ, axaṭer akken teẓram, le principe, ɣef 9 alamma neɛya, neɣ ma yella neɛya ur d-isli ara. Donc, d ayen i ɣ-yeǧǧan ur d-nexdim ara srid iḍelli. Donc, meɛna ass-akini, ncallah, ɣef 9, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad nẓer d acu ara d-yeffɣen sya u sya, ad wen-t-id-nawi. Ur tettut ara diɣenni, nenna-yawen-t-id ɣef wayen yettilin di Facebook, nenna-yawen Facebook, am lbabur n Sidna Nuḥ, ttilin deg-s yiɣyal, ḥaca wid d-isellen. Tanemmirt-nwen, ad nɛeddit ɣer weɣmis. Ihi akka, akka tettwalim deg ulɣu-yakini i d-tessufeɣ la JSK iḍelli n wass lǧemɛa, tenna-d akkenni, ass-akini n wass n ssebt 8 ɣuct 2020, ɣef lewhi n 1:30, deg uxxam unṣib n la JSK, surfet-iyi, ad d-tili yiwet n temlilit d tɣamsa, anda ad d-yawi awal bugaṭu n terbaɛt n JSK, Maître Lɛerbi Meftaḥ. Donc, gren tiɣri i yineɣmasen akken ad d-rzun, ad ḥeḍren timlilit-akini. Smektan-d ineɣmasen bac akkenni diɣenni ad d-awin les bavettes yid-sen, akken ad respectin les mesures de distanciation akken qqaren. Di tama nniḍen, akka d-tettwalim, dakini, ṛṛadyu n JSK ad tebdu ass-akini leqdic-ines, ad tebdu ɣef 6 n tmeddit, ɣer 18 heures, akka t-id-nnan dakini, ad tili en direct. Donc, ma tebɣam ad tettwalim ṛṛadyu-yakini, xas ur teslin ara s ɣur-s, ad d-tili ɣef 6 n tmeddit, bla ccek s ttawil n la page Facebook n JSK. Mazal ur d-iban ara wara tt-yanimin, wara iqedcen di ṛṛadyu-yakini. Neẓra kan nnan-d aṭas tlufa i ara d-tawi, ad d-tawi isallen ɣef la JSK, u diɣenni ad d-tawi inebgiwen, ladɣa imyuraren akked yimḍebbren. Deg wayen yeɛnan dima leqdic n la JSK, neɣ l'actualité n la JSK, akka tettwalim dagi d asmekti kan, la JSK tewwi-d sin ileɛɛaben, amezwaru deg-sen neɣ wis sin deg-sen d Ɛerfi Udayfa, yestenyan i 5 snin d la JSK, leɛmer-is 19 iseggasen, ileɛɛeb neɣ yetturar di la catégorie U20, yerza-d di terbaɛt n RC 4. Nettmenni-as ad yenǧeḥ, bien sûr, u ad terbeḥ fell-as la JSK, u ad yerbeḥ ula d netta fell-as. Wagi i tettwalim, Ferraḥi Mehdi d amyurar amezwaru i d-tewwi fell-as awal la JSK, yestenyan d la JSK, leɛmer-is 23 iseggasen, yestenya i 3 snin di la JSK. Lḥaqiqa, ɛla ḥsab akken t-id-nnan yimḍebbren n la JSK di la page Facebook-nsen, nnan-d la formation-ines di Paradou, umbeɛd yelɛeb aseggas-agi iɛeddan di Lqubba senior, donc yewweḍ, c'est un fruit mûr akken qqaren akkenni, neḍmeɛ ula d wakini ad terbeḥ fell-as la JSK, u ad yerbeḥ f la JSK ula d netta. Ttṣawṛ-agi tura i d-tettwalim, d ttṣawer i d-yeffɣen ɣef zzelzla-nni i yewten di Mila. Mila, donc, tewwet yiwet zzelzla d tameqqrant, akka tettwalim dakini, iceqqeq ula d akal, akka tettwalim, u diɣenni tewwi-d lexṣara, am lbâtiment akini i yeɣlin, i tettwalim dakini, lbâtiment-akini yeɣli, mbeɛd mi teḍra zzelzla-yakini, iḥudd Rebbi ur d-llan ara, ur tegla ara s lerwaḥ, donc teḍran kan des dégâts, des dégâts d imeqqranen. Ma tebɣam kan ad d-nawi d acu i d-tewwi Radio Mila di la page Facebook ines, i d-yennan belli, donc, yeḍra-d tremblement akini, 10 les tremblements i d-yeḍran, akka tettwalim dakini le texte akini, meɛna tamezwarut, 4 ticcert 9 i tewweḍ, waki d amezwaru i d-yeḍran, mbeɛd rnan-d wiyiḍ, u rnan-d même tameddit diɣenni, mbeɛd ki d-wwin dakini. Nniɣ-awen, tewwi-d akkagi, twalam akal iceqqeq d igran wikini, ɣli lbâtiment akini, u diɣenni, akka tettwalim, dakini d lbâtiment i yeɣlin ula d dakini. Voilà. La solidarité tebda tettheggi aṭas n ttawilat ara ssiwḍen ɣer wemkan, ula d lḥukuma thegga-d, rzan sin yeɣlifen ɣer dinna, win ministère de l'Intérieur akked win la solidarité nationale, yerza ɣer wemkan akken ad walin timsal, amek ara xedmen, amek ara ɛiwnen imezdaɣ n Mila, bien sûr. Tura ad nuɣal ɣer waṭṭan n Covid-19 i ihelken timura yemxalafen n ddunit, yettnerni ula di Lezzayer, yessaweḍ iḍelli 34155 i yuḍnen, yennerna s 529 imuḍan, wwḍen tesɛa yemdanen, wwḍen leɛfu Rebbi, d ayen yessawḍen tura di Lezzayer, wwḍen 1282 n yemdanen i wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi, u d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Ma d wid yeḥlan, 429, 24 ssaɛtin iɛeddan, ffɣen di sbiṭarat, akkit acḥal i yeḥlan, 23667 yemdanen, bdan ussan akken i heddren ɣef imahat ɣef le vaccin ad d-yaweḍ, ur ẓrin ara anda ara t-id-awin, anta tamurt, ma iṣeḥḥa diɣenni neɣ xaṭi, ad nuɣal ɣur-s wakini. Dagi kan ma nexẓer la précision, Bgayet iḍelli yennerna s 73 yemdanen i yuḍnen, Wehran 62 i 24 ssaɛtin iɛeddan, Lezzayer 40, Qsenṭina 36, Ɛennaba 28, Wergla 20. Tizi Uzzu ur d-teddi ara i leḥsab akkenni i d-ssufɣen kra n tilivizyuwat, xas akkenni tura d ass wis sin ass-akini, anda yettili-d le confinement ɣef 8 alamma d 5 n ṣṣbeḥ. D ayen yewwin kra les comités de quartier rzan lwilaya bac cetkin, ad sen-inin ad kksen ayakini, axaṭer ur terri ara tmara, imi ɛla leḥsabat i d-yetteffɣen officiellement ur llan ara imuḍan s waṭas, donc meɛna timlilit-nni, ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen, ur tfuk ara akken i bɣan les comités de quartier. Mazal mebla ccek ad uɣalen ad nejmaɛen ɣef temsalt-akini, axaṭer tamezwarut diɣenni, lwali n Tizi Uzzu Muḥemmed Ǧemɛa, tewweḍ leɛfu Rebbi yemma-s ussan-akini, ad tt-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is akken ma llan. Wagi i d-tettwalim d lexbar i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Uzzu, i d-yennan akkenni azal n 3 kilu u 138 gram n la drogue i d-ṭṭfen srabes n laman, yiwen réseau yeṭṭfen gar Tizi Uzzu, Buzgan, Iǧer, Ɛẓazga akked Ifiɣa. Ɛla ḥsab akka i d-tettwalim dakini, donc la police judiciaire yettabaɛen, bien sûr, la brigade de lutte contre le trafic illicite de drogue, yettabaɛen la police judiciaire n Tizi Uzzu, ḥebsen setta leɛbad yesɛan gar 21 d 40 iseggasen i d-yettikin, ad yili ttikin deg uznuzu n la drogue-akini. Donc voilà, ttwaqeddmen ɣer srabes n, donc, le parquet, neɣ ccṛeɛ n Iɛeẓẓugen, anda xemsa deg-sen ttwaṭṭfen ɣer lḥebs n leɛḍil, ma d wayeḍ serrḥen-as en attendant ad d-yili ccṛeɛ ɣef temsalt-akini. Wagi tettwalim, ma cfan fell-as, qqaren-as Franck Dumas, yella d asleɣmay n la JSK deg useggas iɛeddan, uqbel aseggas, mačči aseggas iɛeddan, amezwaru i d-yerza Mellal ar dakini. Donc tura atan di Cabab Belwezdad iwumi fkan championnat. Yewwi-d awal ɣef wayakini, yenna-d: "Ferḥeɣ-as i flan, i flan, i flan, imḍebbren n CRB akkit", meɛna yesseggra-d s yiwen wawal yesɛan lmeɛna tameqqrant, yenna-d: "Sur le plan, en tant que footballeur, c'est un peu gênant." Voilà, c'est un peu gênant. Umbeɛd ḥebsen, ur t-ǧǧan ara ad développer plus. U ma testeqsin qu'est-ce qui est gênant, netta, sur le plan, yebɣa ad d-yini imahat, sur le plan sportif, un champion, un titre de champion ne se donne pas, il s'arrache, n'est-ce pas, monsieur Franck Dumas? Voilà. Ma d CRB, akka tettwalim di tteswira-yakini, tettkemmil ɣef iceṭṭi-ines, ɣef le titre de champion i tewwi, tteffɣen deg iberdan, deg yiḍ, deg uzal, bac ad ficṭin s le titre-akini, xas akkenni aṭas i d-yewten deg waya, nnan-d belli le titre de champion, il n'est pas valable, imi tmanya temliliyin i d-mazal bac ad tfak tilɣuɣa. Tteswira-yakini n Mustafa Baca, d yiwen umeɣnas yettwassnen di les années 80, yuzzel, inuḍeḥ ɣef aṭas n temsal, les droits de l'homme akked la démocratie, yella di tama ukabar le RCD, iḍan leɛfu Rebbi, 26 iseggasen ayakini tura, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Akermus ay akermus, tteswira-agi tettwalim, neɣ asali-agi tettwalim, i d-tewwi Algérie One, tewwi-t-id ɣef yiwen umezdaɣ i yeččan azal 351 tkermusin, iwumi qqaren di Umm Lbwaqi Lhindi. Umm Lbwaqi, tamurt Icawiyen. Meɛna ayakini yewwi-t ɣer sbiṭar anda s-xedmen l'opération i ujeɛbub-is ameqqran, yebbuci, bien sûr, yebbuci, lketra ukermus yezmer ad d-yawi, akken teẓram, la constipation, d acu d lɛali ad t-yečč yiwen s zzit, imi ara t-yečč s zzit, au moins ur tettili ara la constipation tameqqrant, u diɣen ilaq yiwen ad yečč kan ciṭuḥ, ay xaṭer 351 tkermusin awennatent, yeẓra ad t-tawi ɣer sbiṭar, ma tewwi-t, iɛemmed fell-as, iɛemmed neɣ itekka. Tura ad nɛeddi ɣer kra n lemtul, lemtel amezwaru, xas newwi-ten-id déjà uqbel, ad nuɣal ad ten-id-nawi. Wakini yeqqar: win fi tɛedda abrid ur yelli wara, win fi ɛeddant snat ur s-d-igri wara. Lemtel wis sin: win yebɣan tafwaṭ ad yezlu taɣaṭ. On ne fait pas d'omelette sans casser les œufs. Dagini nnan-ak aman n tregwa yewwi-ten wasif, neɣ cca yewwi-ten wasif, bien fait pour l'eau des rivières qui profite au fleuve. Lemtel-agi wis rebɛa yeqqar: refd-it yujjaq, sers-it yujjaq, d lweḥla mebla ḥila. Wakini ticki ara d-temlileḍ yiwen yuɛer ad tesfehmeḍ, ansa s-tekkiḍ ur s-tettafeḍ ara abrid. Nettkemmil wayeḍ kan, lemtel wis xemsa, akka t-nenna, yeqqar-d: afrux ittencaw, yekker ad yemceččaw. Wakini qqaren-t ɣef yiwen ara yerren iman-is, ad yerr zzehd ar yiman-is, ad ibɣu ad yessexdem lqewwa, alors que netta txuṣṣ-it lqewwa, donc axir yiwen ad imeyyez uqbel ad yerfed iman-is ɣer tlufa i t-iɣelben. Wagi d asmekti kan n temlilit ara yexdem lbiru fédéral la FAF ass n 10 ɣuct akini, din ara d-ibin ma yella ladɣa kra n iɛekkuren i d-yellan mbeɛd imi d-tewwi la décision ad teḥbes le championnat, amek ara tessefru la FAF, axaṭer llan wid icetkan, Sṭif tectka acu ɣef tt-rran ɣer wemkan wis tlata, alors que d nettat, ɛla ḥsab Sṭif, d nettat ara ileɛben la Ligue des Champions. La JSK teḍleb bac akkenni ad d-ɛeddint les sanctions ilaqen ad ɛeddint bac ad d-ibin le classement, anda ma ɛeddant les sanctions, Sṭif ad s-kksen les points, wala Lmuludya n Lezzayer diɣen ad s-kksen les points, d ayen ay yessiwḍen ad taẓ la JSK ɣer wemkan wis sin, u ad telɛeb la Ligue des Champions. Donc, ad d-ibin akkit ayakini gar-aneɣ sin wussan, ass-agi d uzekka, s lazekka ad tennejmaɛ, ass n letnin ad tennejmaɛ, ad yennejmaɛ le bureau fédéral, ad nettraǧu d acu ara d-yeffɣen deg-s. Ihi akka, aɣmis-nneɣ tṣebḥit-akini n wass n ssebt, 8 ɣuct 2020, yewweḍ-d ar taggara-ines. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, deg yiɣmisen nniḍen ara d-yilin, ncallah, ar zdat. S yir yimir, ur tettut ara, ad t-id-iniɣ, u ad t-id-nɛiwed, akken t-id-nenna, akken iqqar Crif Mellal, Facebook, am lbabur n Sidna Nuḥ, llan deg-s sin yiɣyal. Bɛed nniɣ, llan deg-s sin yiɣyal. Tanemmirt-nwen, ar tufat.